Pro Black Snake 5 CHF Ciccio non è che non ci fa acquistare i biglietti Era live show lugano No in realtà non è normale Vi li dovrebbe far acquistare Perché non vi li fa acquistare? Spiegami spiegami Pro Black Snake Alessandro Corvino 2 euro GG Ciccio Grazie mille No perché in realtà vi li dovrebbe far acquistare Cristian Ferranti 2 euro Bella bro Mi saluto Che qui voglio bene Ti saluto io Questo non è una comunità Cioè non è una cosa dei saluti C'è gente guys Occhio eh Uno da te Ariane Non è vero Ariane non ho capito Campo da calcio Campo da calcio Cioè calcio piccolo o calcio grande Campo da calcio L'arma ce l'hai? Hai in su l'hai un'arma E' una E' una per me Quanto cazzo ti pare Prendi Oh ma qua cazzo C'è una gioia Oh l'hai ucciso però Vado a prendere roba Occhio eh Guardi ce l'ho un'arma per te Vieni checco Divertiti Che gli hai dato Ma hai mai detto il calcio in culo Una revolver Ah una pistola a pieranga Se vuoi il calcio in culo Giuseppe Ma Giuseppe Ramai Luca Due euro grande Grazie mille Probai Bermin snack Non lo so Un bug Non lo so bro Ma bisogna dire Solo tu mi hai detto Che non si può acquistare Fino adesso Wow Oh sotto Sì Battuto Battuto Tranquilli E' sto coglione Di un panda Occhio guys Piano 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 Puzza qua Puzza qua Puzza qua Piri Rititit Casa lontana Medikit qua Per un'arma E te pare che non c'ho mai lancia granate Mamma mia La puttana Dove stanno Qua sotto Ah sì Eccolo Battuto uno L'altro Bravo Bravissimo Mazzato Sono ancora vivi Eh Sì Ma qualcuno Ha raccolto qualcosa Ho visto Pum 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 Non lo so Io sto raccogliendo La popò di Iure Ma Eh ma L'unica cosa che mi serviva L'hai presa tu Iure Eh già bro Eh ma te l'avevo detto Eeeh Raga Io questo non lo voglio Vaffan Penso comunque Stanno dentro Pinnacoli eh Eccoli Guarda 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 la gente Guarda la gente Questo tizio Si può Ah che botta Raga se venite con me Scappiamo eh Dai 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 Sono iettato io eh Da me da me da me No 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 dai Dove cazzo La stagione Ah Non è solo la stagione Da si stronzi Io le porto Deli via Il più possibile Raga Eh Eh Dove cazzo Io non ho La chanta Eh Eh no Non mi sta lì Sono credito come dei pezzi Di bombarde Ciao Eh sì Checco Sono molto contento Per te guarda Guarda Dammi Non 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 Lancia granate Ne hai Trollo No Non ho capito Ho detto tonno No No Controllo Beh io ho capito Trollando No Non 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 Come sta Trollando Che Voglio Dunque erano forti Questi Eh Più catto Ci hanno preso Alla sprovvista Non Tardi Che Connamo Moria Eccoli Stanno qua Eccoli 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 Ci hanno visto Al cento per cento Ti sta mirando Porco demonio E io Io l'ho Ho visto Quelli a sinistro Io l'ho anche detto Non è che non gliel'ho detto Eeeh Ma che bel paninone Vedi se potevamo Fai cazzi Nostra Sin da inizio No Scappa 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 Conta La mia Alba Che devi fare Placement Via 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 Trovate le bende Ce l'hai? Sì Sì Ma non credo Che ce le faranno Prendere tanto facilmente Ste bende Eh Danno una pizza In testa Sblog Eh sì Ma mi curo Eh Provo Dite che mi vedono No Ah Ah Erore per sparare A benda A sto gioco In realtà Cinque secondi Cinque secondi Mi ne ho anche scritto Ecco C'è un medikit qua Stupido Bibi Oh ci vogliono Ragazzi A quanto fare? Scappa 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 Come si è messo Il materiale Ma merda bro Cazzo Ma aiutami Ma tu te rendi conto De quello che c'è Sto arrivi addosso Sì Ma qua non è loot Ma che cazzo Te frega Che non è loot Mangia la z Eh Cazzo E chi non può Action Dove manda sopra Che è col prima possibile Ah sei tu Mato cagato Cambiati poi Guardi mezzo alla Sì L'ho visto Eh vabbè Io miro E questa Oh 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 Fanno il mio Cecco Un shot One kill Ah Trapugliare in bazzana Quattro a blu Eh ma non hai capito L'ho massacrato Sto bastardo Eh si è chiuso la zona pure Guarda ne ho hittati un botto Un botto Un botto Un botto Checo Vieni Quattro a blu Dimmi Andiamo Andiamo Quanto c'hai dei materiali 120 sei lì Comunque sappi che a due l'ho massacrati C'ho anche due scildini per te Tu sicuramente il medikit non l'hai preso Quale medikit? Lascia perdere Perché poi sembra Poi sembra che io non gli leghiamo le cose A brutto bastardo Con la scala sai quanto ci ho messo a farla? Ma bello Bello gioco Mi piace Un nuovo tipo di scale? Sì Quello si chiama la scala dei stronzi Ah E no vina chi ha fa? Tronzi Che co-bomba Ma ho fatto tutto Tronzi Ancora che me sparano Io proprio vedo Do cazzo stanno I mortacci Qualcosa per curare? C'ho Tieni Puoi andare a prendere il medikit No Poi sentire il medikit Perché il medikit parla Dice Sono qua Ma ancora continuano Ma guarda che sono dei cacacazzi Oh Ma di che neanche li vedo Capito come? Questo era forte Ah davanti a noi No davanti a noi 120 No no ma l'ho visto a 120 Proprio davanti a noi Ragazzi siamo 20 mila Grazie mille Ti dobbiamo lasciare la Tu fida te Tu vai su fiducia Eh ma pure là sopra Due 10 Ecco prendi I materiali Che qua stiamo dentro Una lobby da torneo Quelli hanno fatto casa Porca broia Ancora Sto ancora qui Sì sì Oh mio dio Oh mio dio Adesso a tua pure No mo Gecko Vieni vieni Madonna mia Madonna mia No no Headshot Morto Fine Non sparare a quello Gecko Distrutto Battuto Non sparare all'altro No non sparare all'altro Mo sparai Mo sparai Quello stronzo Finotto Ok Ok Madonna ragazzi Che headshot Porca boia Eh sì Giusto quelli ti posso dare Vieni Sì te lo date le a metà Ottimo ottimo Senti noi dovevamo andarlo da quelli che sono morti Ma ormai è infattibile come cosa No no non è infattibile Qua botta mi sa ormai Aspetta qua Qua sì Oddio quasi quasi C'andrei Da questo qua Che ne dice Ma non credo Che convenga Aspetta vediamo che c'ha Scarac E' un cazzo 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 Questa ceppa De cactus Madonna mia Headshot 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 Ok Gli ultimi 4 Sono qui strunzi Lanciarazzi se lo vuoi prende tu Prendilo eh No bisogno di Sì Checco tieni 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 Prendo un secondo Prendo un bende Quattro Tadono su scildino Ok Una benda Ci stanno anche dietro le bende Non un peccazzo Ok Eh materiali? Eeeh Poca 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 roba Pochissima Lanciarazzi le hai presi tu eh Sì Ho messo io Ho due razzi in canna Eh qua c'è lanciarazzi Vediamo un po' No niente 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 Via Sì Ancora lassù Sì Ancora lassù Sì Arca puzzola Sono loro eh Tutti e quattro E tanto se lanci i razzi Neanche ci arrivano No no Ma la zi Lascia aperla C'è una bellezza mostruosa In realtà stanno scendendo eh In realtà Sì Stanno scendendo Oh mio Dio Oh mio Dio Oh Cazzo Oh Dio No no Ho fatto un prevedo assurdo Ho fatto un prevedo assurdo Madonna Che cazzo Oh Questo va a vuoto Ma però Invece l'hai preso Mio Dio Aia che botta Che v'ho preso Ecco la bravo Mi cazzo Non andrò a te No vabbè 434 Blu Ok Ok No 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 Fai di casca Fai di casca Aspetta Bene Vieni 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 No No Vieni con me Vieni con me Sta qua dentro Sta qua dentro Vieni qua Non andare sopra Non andare sopra Non andare sopra Sta qua sotto Dai Gecko È bianco È bianco È bianco Vai Dai Gecko Vai Ok Ok Ho eliminato Cazzo Cazzo Non l'ho visto Sta merda di safe Eh neanche io Oh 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 No raga Io No raga Raga no C'è raga No raga Cioè Ma la cecchinata Migliore che io abbia mai fatto Bellissimo C'è raga Questa è da canale Poi mi diranno Eh fai schifo Non ti va più De carica i video De registrarli E raga Ma che cazzo Ho tirato Dai Adesso con le cecchinate Stavattire Mi diri Mi diri